Songtona Khel, Episode 5. Ajingin angaina gol bokin school kakai pan kit tauva. Exam na ding anai tak jikin nidang sang sangin teacher ten eiyetkol dan u akhau deu deu a. Jessica le school ahung kai pan thei ta. Jessica school ahung kai pat ni a chun pel lamin kakiton u, ken le bang la du em? Adamdok le la hi toh, la du du hung khel a ing ka, kati ahile. Bangma le kadu poi, bang kanek le le tui kasa thei poi. Damdoi kiha nek talou hi di ahi, ati. Jephat a chu, va gen him him tango, hung khel a ding ka chu lam, khatvei sunsun chu kati kit ahile, akit phat le hina hemin, in katung vak ut joi, ati. Jephat a chu ken le kagen teitei ngam tapoi. Ajinga school kai dingin kava pa a, kapani uvin kakiton u, ahile aloinu akitonpi sek nun ahung del pha a. Kanung lam kipan un, ahem, nao tigel chu, tin ahung dai a. Jelai tak a chun vang kajachat dan dan chu, khut tin kal a kisel thei ding hile, kisel mai ding kahi. Ken Jessica chu kaguk ngai jik a jakcha jo diak hi dinga kakikoi mai ahi. Kei kajachat vang chun Jessica chu ajakcha lou hel a. Kajachat jik chu hi deu ding ahi, aloinu chun le engtat deuvin ahung dai dai nalai a. Kakhosol lung hel a ahung dai ahi. School katung phat u, kavak kiton lut kit u. Ka classroom u kavak lut u ahile, kaloite pasal lamte ho chun, desk a beng u, dai nei hung dai kit nalai set u. Jephat a chu vang, Jessica le ajakcha lou tasam tapoi. Jini kipan a chun kaloiten eihung dai jing jing tauva. Jessica le angai man hel tai. Ken le khok kasa tapoi. Ole, thunthu ilut tak tak mauvin like kha ala mekin la, la nop ahile. Subscribe kha le ala mekin. Subscribe la mek ahi chun notification bell kha le ala mek bokin. Thunthu nop tak tak la ngai jing theina dingin. Min eihung dai lai siuvin, keu tigel le kakingaina deu deu u. Jessica toh school kun ding lam cheng le kakiton sek u. Pel lam le le kakiton jel sek u. Loi phathak, kipol thei tak, kasuk tauva. Ahinla kakiha pol lai siu chu, kalungsetna kagen ngam lou deu deu a. Ajik chu, Jessica kinga kalungset kangai gen in hileng. Dan le, alunggel lou lam kahi kha hen la, loi chan kipol thei tak kahi nau. Nasan le suboi kha le ti kalau a. Gen louvin thuguk len pen a ka im ahi. Nikhat hi school pel a Jessica'n kakinga, min nang jing le bang hi dimo ahung ti. Ken le, bang kihi pon a kigin ni ahi toh, ki um mai mai taven ti. Bol ding le umlou pi kati ahile. Jessica'n, kei jing le kaloite toh pot gu kei ve. Hi di la neilou le, la hung jui di, la u le ahung ti. Ken le, ji chu Jessica lungthim na ding lemchang a la in, ko toh em la pot di, tangval te ahem, ti toh le tak a kadot ahile. Nang chule, tangval le inei mama poi, kaloinu Momoi birthday ahi, ama toh kei toh atangval pa toh pot gu ati. Jephat a chu ken le, ahim him a mi birthday matna chu bang bol di en, birthday nun eipa le hilou nalai, kisung la um deu di ko kati ahile. Nang chule, Momoi in, mi min le a ut kha di, hung pa o, ati kahung pa e ve. Ahivang a chu Momoi in hung gen lou le le ken hung pa tho tho di ati. Ken le, bangti le pa tho tho di la kati kit ahile. Kaloi ding a la, nang thakhel di loi kanei lou pi ati. Ken le, hi di kom nang mama la kama thim a kati kit ahile. Katak tak ahimin hung thei lou gu male ati. Ken le, nang leipa ahi lom lom le hung kisak gu nang ka o, kati, jephat a chu kakikhen gel tauva. Kavak kikhen u ahile Jessica chun, gal in, min tuni tak le hung va ka o, ahung ti, ken le, o le kati. Kache to komin kakigel a. Tuni pen tak chu bangti Jessica chun, hung va ka o eiti adi o, alou le, kangai ahet doh adim, ahilou le, bangti ahi dim, tin kei le kei chu kakihou a, lungkham takin in lam kajun a. In katung phat a, angaina gol bokin an kahun a, an hun pumin kalekha ka en a. Kahun min phat phat in an kane e, kakisak jo phat a chu Jessica te in lam in kache a. Tuchung Jessica kiang kache hin vang, kakithalop talou sam poi. Che lou theina di um le ti bep bep kalunggel a um ahi. Ahinla min khatvei sunsun hung a eiti, che lou ding nop kasa dik po. Huphur takin Jessica te in a chu kalut ahile. Jessica chun lekha ala jik a. Ken le, la ha pang na e tuchung class a Top 1 hi gu le hele ti ka vak dai ahile. Mai jen, bang top 1, pass ding a le kinem hi lou kei, tu gol hi ka bat le, ati. Jia phat a chu ken le, nang la pass lou ahile, kuma pass pui tiu, ka ti ahile. Achulam kam thiam ei ti. Jia jo chun, ala kichu o ka book vak hedoh ing ka ati. Ken le, hedoh le ngai sese di hem e, jik tang o ka ti le. Ajik jou ma le ka tai ati. A lekha ho chu ahedoh a. Ahedoh jou phat in ka kina hung kichu. Bang hung gen ta bep dim ti huphur ta ka ki um chu. Tuni tak bang me la me e, ahung ti. Ken le, ka me ka gen a. Chomkhat mong mong ka kihoulim u. Ahile Jessica'n, min thu khat hung dong ing ka o, ati ken le, i ka ti ahile. Nungak neilou nang, ahung ti mok jing a, ken le, maksa takin ka en a, bang nungak e la gen, ka gen ta khala, ei mi gen thei, kuman, a ek bu ka sutheng din le, ei doi pu nau ka ti ahile. Nang chu le, Jojen ati ken le, ahi mi ma bang ti ji pen tak chu le dot e. Kei chu palak mama, nungak hao ten di le sak mo, ti nui kom kom a ka dot ahile. Aman le nui kom kom in, la hoi pek puk tho a, nungak hip ten in la i ti a chu, ahung ti. Ken le achulam kam thiam, nang mama hi ka ti. Tichun Jessica toh keu ti gel chok, jan dak 10 lam chan ka kichu a. Jessica'n gik kit jing ta ngo ei ti, ahin la, akhok poi. Che ngam nang ka ka ti, tu chung chu ka gik lom lom ta poi. Tu chung Jessica kinga ka va vak chu loi chan ka hi vang u, akingai kihel bang jing ka hiu. In ka tung phat phat in jing le Jessica toh pot ding kihi chu ka ti. Ka phur mama jing a. Ka van laka ahoi ka sak pen pen te kivan in, limit in ka ki en a. Kilom ka kisak lou ahile ka theng zel a. Adang in ka kivan zel a. Van kitest nan dakkal 1 val veng veng ka la, atop top in dak 8 ahile, jan dak 12 giding akisa ta. Ji phat a chu ka lum a, ka lup ahile imu thei jing lou in, Jessica'n ei bol dan ho ka gel a, kuma het phak kei kei lou in kinepna linpi ka nei a, vak hel leng, jou ngei ngei ing ka tin, kei le kei ka kihou a. Hel jing ding a di o le ka kiti e. Ahin la ka kigel thak thak ahile, aman loi pol a ei pol a, ei nel mama ahi jo dim, ahilou le aman le gu ka ei ngai ahi dim ti chu ka buipi na pen ahi. Ka lupna chunga chu ka kigel gel ahile, ka het lou kal in ka la imu ta. Kho ka het git lam in jingkal a la hi ta. Ka thou doh a, an ka hun a, me hun dinga ka kisak ahile, ka me chok sa cheng a la bei a, ka nei sun sun, Jessica toh vakna puk dinga ka koi he 300 a um a, ji chu me chokna ka man angai ta. Me cho leng la, 300 ting ta lou di. Cho lou in hi leng la, ka jingkal me di um zel lou di. Ka kigel gel a, atop top in, me bei in ne suk ing ka. Loi la ka mol phok sang in ka ti. Me bei in bu ngon chu ka ne. Ka 300 chu sukha lou in ka um thei a. An ka nek jo jo in, potdoh ding in ka kisa, ka van laka ahoi pen pen a kivan in, limit in ka ki en zel sek a, ahoi thei pen ding a kichei, akihi vang in, mi in umna kivan kibang jing ahi, mi gol a gimtui nu ti bang ma nei akihi pu. Gimtui nei malakin samsa thau ding a le, an kam thau kikinu ahi. Ka kisak jo jo in Jessica te in lam ka jun a. Jessica te in ka tung ding kun in Jessica chu agen mai un ding in ei la ngak a. Jessica ka mu chun hoi ka sa, akichei dan akilom a. Ama toh akituk in kei mit in vang vansolchak nungak ahi jing hi. Etlom mama ka sak jik chun akeng ka nai pum in ka en char char a. Ahile akeng ka tung in Jessica'n, ta lom lom mai a bang en la hi mo, tin ei hung beng a. Kei le ka zak a cha talu, bangma le gel man sese lou in, nang hung en ka chulam, ka ti ahile. Ei ol le to, kilom ei sa bek lou le chin le, ati e, ken le, kilom talu, ka hung hel lou tak vang la hi, ka ti kit ahile. Anui a, kipa kum kit gen, ati e. Ji phat a chu Jessica'n, chi jing hi ti o, loi ten ei ngak la kha nau, ati e. Ken le, ole ole ka ti e ka chi suk jing u. I doi i ngai te toh, vah khom ding a, vak kiton to jing chu anop na mai jen. Lampi gei khat ahi Jessica'n ei dingpi a, tak hin loi te ngak hi ti o, ati e. Ei ngakpi a, chomkhat ka ngak u ahile, chomlou kal in aloinu chu ahung tung a. Ahin la aloipa ahung nai pu. Aloinu chun ei mu phat in, amai su chu mak asak mel thim a. Ken le, Moi, happy birthday, tin chibai ka buk ahile, kipa komin ati. Jeh joh chun Jessica chu toh akihou gu uva, ihet di doilou a kihou gu u chu kati, kei le ka kipam koi deu a. Ahile Jessica chun nop asa lou hiding ahi. Eihung en a, akihou guk jo jo u chu Jessica kinga, bang thu bep ahi mo, nou loi chan chu le, tin nui kom kom a ka va gen ahile, Jessica chun, bang thu le poi, athupi poi ati. Ahinla aloinu Momoi toh akihou guk jo kipan un Jessica mel chu angui in ka mu. Lamdang ka sa thim a, ahinla min bangma eipoi ti chu kati, ka veldot kit khel khel tapoi. Ka pathum u chomkhat ka ding u ahile ka mang un car khat ahung ding a, pasal khat ahung potdoh a, Momoi loipa ala hi dan ahi. Momoi loipa chun Momoi kingin, che jeng hite o ati. Momoi in le ole ati. Momoi chu ama lamin alut a, kei toh Jessica chu anung lama chu din ka lut u. Ahile Momoi loipa chun eihung en a, amel chu maksa thim hile akilom a, ahinla eihou dik poi, ken le ka hou dik poi. Anung lama chun pasal khat le ala kichu, jephat a chun vang ken le mak ka sa ta. Jessica khan la kei toh ama toh Momoi le aloipa bep ti ati in ka he, tin ka lungthim a chun ka gel a. Ahinla alangkhat in Momoi loipan aloite ahung pui hina ka tin ka gel thupi dik poi. Jessica chu alai in akichu, ka kichutpi pau chu toh Jessica chu kihe kha bang u ka sa. Ajeh chu kei sangin ka kichutpi pau chun Jessica chu ahet bol jon. Ahinla Jessica kingin bangma le ka dong sese dik poi. Jessica chun nopmo ka sak khak ding lau hi di ahi, eihung en en jing sek a. Ken le bangma gen lou in thipbek in ka kichu, thipbek a ka kichu ka ti vang a chu agu ka en sek tho ka hi. Ka kichutpi pau in Jessica abol dan ho chu ka mu jing a, ka lung vang akim talou sam poi. Lungkim lou te va mok lungnat thei ahi dik poi. Gari chung kipan a kumkal chu ka mok ngak la tho jing atai. Ajeh chu chung sot leng kisum jou lou ding ka hi ti ka kihet ahi. Chomkhat join ka gari u chu ading khong khong a. Ahile Jessica loinu Momoi chun atangvalpa kinga chu bangti la ati ahile atangvalpa chun tak hin mang jing di ko e ati. Jephat a chu ka kum ve ko, ka dak vel a, ka et vel vel ahile ka umnau chu khopam lam tak gamlak ahi. Amun chu athengtho in anop a, ahinla kei chu ka lung among beh beh tapoi. Ajeh chu gampam gamlak tak a birthday mat jing ding chu mak ka sa gu thim a. Agu ka Jessica kinga bang dan mo, gamlak a birthday mat jing chu le ka ti ahile Jessica chun ei birthday mang di le kihi lou, ihe di o, amau doi dan dan hi mai lou di ati. Ken le achu la mo ka ti kit jing a. Ka gari koinau toh kigamla talou lou in thingtang pa lou buk, gol gol a kisa buk pani aum a. Jeh tak chu ka jun u. Asunga ka lut u ahile bangkim chu suktup sa ala hi. Birthday cake hihen la, nek thei chi chom chom um sa ala hi. Buk khat jok a chun kihoulim theina dingin chutna kido sa aum bok a. Ka lungthim a chun mi hausa chate hin bangkim abol u le akitupin achankang thei e tin kei le kei ka kihou a. Cake umna buk jok a chun ka pang hau in ka kichu a. Ken le Jessica chu toh gari ka chut khompi pau chu akihe kha hi ngei in nau ka tin, hun ong neo khat khat ka pe. Ahinla Jessica mel ka mu phat tak le amaisu chu atai pon, jeh chun ka lungthim asuboi sek ten a. Ka thei chan a Jessica chu ka en jing tho hi. Momoi in cake a at jo in Momoi le aloipa chu apotdoh u. Kei toh Jessica toh ka gari chongpi pau chok chu ka um tauva. Ahile chomkhat jo in gamlak a chun vacha ham git ka he. Buk sung kipan a chu ka potdoh a, vacha ho chu ka et et ahile vacha te chun aumnau achon chon jing u. Kei chun le chapang gol in aleng leng nau a chu ka nai a, ka et et ahile ka en sot thim ta. Jephat a chu buk lam chu ka jon a, buk mai ka tung phat a chu buk sung chu ka vak et ahile ka gari chong khompi pau chun Jessica chu ala dai a. Kei ka lungthim toh akitup lou phat in nai phei a suk jing ding ka got ahile Jessica chu ka nungak nu lom lom le ahilou ka hedoh jot jing a. Jephat a chu ka chol kit a, ei poi, kei hi ache khel jo hi ding kei, akin thei lam a in lam ka jot ngai e ka kiti. Jephat a chu Jessica ka koudoh a, ei poi, kei ala che kit tang ka o, nang loite toh hung kiton in la, ken gari man suk nang ka, in lam a ka hi ding poimo ten ten um. Loite hi ka ngak jo chi poi ka ti ahile Jessica chun, bang e la hi dik, Kahi di umlou la ti hilou ati. Ken le ka inneiten kahung pot ding kona kha, nitak lam le bol di um ahi, hung tung vak ding gu o eiti uva, kache vak ngai kati ahile. Jessica chun le, ei kham ngam tapon, tin agen a, tile i pani che jing hite, kei le kakhop tai, ati. Jephat a chu ken le, nang loite hung ngak doh kah dan le la loinu le lungna khana kati kit ahile. Jessica'n, lungna pon na ei, umdan chu kei le kitonpi nop lou mole ati. Jephat a chu ken le kanel thei tapon. Tile loipa kiang bek chu vagen tale, che hite kati ahile. Aman le avagen a. Jephat a chu Jessica toh kapani uva gari man din main road lam kajon u. Lungmong tah kache suk u ahile. Jessica'n kakianga, min alungkim bek lou le he, la umdan chu amak ne e, la inneiten hung vak a, ahung ti taktak u mo, ati. Ole, episode 5 chan hin chol phot hitin u. Aban la ngai theina din, la nop ahile, subscribe kha ala mekin. Subscribe la mek ahi chun, notification kha le ala mek bokin.